Ilitum kachebohongkir, kachini kangtung, rat atum ta kachini kangtung ke lahelo. India a-Constitution, Article 280 along kopilo kedo. Lapen Article 275 along kopilo kedo. Lapen Article 2 pen 3 along kopilo kedo. Laso alam. 2 and 3 abang neli ingpur dambomvelo. 2 and 3 along ke labang ke separate state alamsi pulo. Article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo. Parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 abang pulo formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladak Sixth Schedule alam ningjeje, tribal atum aphan keraiji alam, Scheduled Caste atum aphan, OBC atum aphan keraiji alam thangta ningjeje. Ladak a-condition pote tokdun me pu. Laso a-condition tokdun me pu apotsi hala Nagaland lapen Mizoram aphan ke 371A pu pini tokdun. Hala abang ke lake Sixth Schedule ason thakthak lo. Seta Sixth Schedule binong kalilo, athema Sixth Schedule abang ke mini constitution pinak. Seta hala Article 371 pu pini abang lake article hala abang ke. Parliament atum aning hanglote majority vote pen hala abang pavedet un. Lapen Sixth Schedule abang lake pavedet un-e. Lalo. Hala abang 2, 3 abang lo. Lasi Article 2 pen 3 ateng pen autonomous, kekoi separate state hanglote lake tribal atum aphan keraiji alam hadak ave. Non amat ke avedet lang. Pedom meji mene article pen. Seta hala ke bang non ahut ke nangchekroidunde detji bon. Sixth Schedule ne nangkroidunde le hala dak le kroi lang ma. Ante Article 280 non 125th Amendment Bill pulo. Batai 125 Constitution kelar alam. Laso akelar ke Sixth Schedule si jasemet larpo, lapen non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem abang ke direct funding kelongji aphan pu Article 280 nangji pu, 275 nangne pu. Anke 280 abang ke dak non la Article 280 abinong abang ke lake Finance Commission pulo. Finance Commission pen poisa nangloji pulo. Lapen 275 abang ke lake India Consolidated Fund pensi poisa nangloji pu abang. Hala nangkeloji abang ke lake non aphrang neli 280 abang pudet lang. 280 abang ke lake panchayat atum aphan, lapen ke municipality aphan, town committee aphan poisa nangkeloji aphan, hala abang ke. BB alongsi kepu. Poisa lata state government, Assam a-state government along poisa nangkeloji aphan. Direct funding pu alam ave. Assam government alongsi poisa nangloji, hala Finance Commission atum ta, lapen India government ta. Finance Commission ta India government kipu aling si kroiji. La apot poisa nangloji ke Assam government, lasi direct funding alam dak tokte. Lapen laso alam ke nelitum JACAS ahut kachingki ahut ta nelitum direct funding alam pudamlo. Halabangso ahut aning mesen pensi hala Joint Secretary abang nangkethak lapu helo. Ahoklo lake. Muthe la direct funding pu alam abang ke lake nangtum aphan det alam kali lake. Klemlote lapen kehang atum ke India adang isi ta akaprek kaprek a-state pen ta lason alam do. Si keklemji ke Assam government aphan ba Karbi Anglong aphan klemchotji puke un-e, nelitum aphan nangpudun do labang ke, nangpachinidun peme lo labang ke, lam kethe pinak labang ke pu. A-level thethutan labang ke, adang thetan. Lasi dak 280 along abang ke lake Sixth Schedule alam ta tokte, lapen Autonomous State alam ta tokte dak abang ke. Autonomous State atum aphan poisa keloji pu alam ave, Sixth Schedule area atum aphan poisa keloji pu alam ave. Ba non Sixth Schedule area alam abang bidun kokpo, Autonomous State abang bidundedetji neli kachini ateng ke, 125th Amendment along abang ke. Autonomous State abang toktedetji. Municipal, Town Committee, lapen Panchayat alam. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pu alam abang tokdunji mene. Seta apoisa abang Assam government aphansi loji, direct funding kali. 275 abang ke, nelitum ke pulo 275 pensi poisa ke nanglo, nangpelo bom nangji pulo. Lasi 275 along kipu abang ke, lake dak ke Sixth Schedule area alam tok, lapen dak ketok lapu helo, on and from the formation of autonomous state under Article 244A, any sums payable under Clause A of the second proviso of Clause 1 shall, if the autonomous state comprises, kalang lo, if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein, be paid to the autonomous state, and if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas, be apportioned between the state of Assam and the autonomous state, as the president may by order specify. Dak abang ke pulo autonomous state pen Assam government atum angbong poisa ta thakdetpo pusi kipu. Labang ke ilitum aphan poisa thakdetpo, autonomous state kelong lote. Lapen autonomous state kedo lote. Lasi non thihek pen nelitum kipu kangtung ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum 280 Finance Commission along pacherapdun nangji pu amat 280 si keme, 275 nangne lapen 125th Amendment pepass serak nangji pusi ningjedun damvaretlo. Hala government atum abang ke 125th kaselam-i abang ke, 125th Amendment kaselam abang ke ilitum aphan autonomous state nangkepijok phlotji aphansi halatum ke la 280 pu kaningje damvaret. Athema 280 along ke autonomous state alam avedet ke, Article 244A alam ave dak ke. 275 alongsi kedo. Along Finance Commission alam do apot Finance Commission apoisa kelongji aphan pu pudamvaret amat autonomous state kehang dam abang ke hangthuthedetlo. Non alanglitum abang ke tenethudetlo. Poisa longchomji mene pu. Seta la ta poisa ta ako ningjethulo ti ho. 275 pen ta poisa kelongpo ejatvetlo. Ako jongsi 280 Finance Commission alam jongsi Finance Commission pen nangvekji pulo tangte, la 275 along ta Finance Commission alam ta tokpondet me ke ante. Nelitum Anand Sharma a committee aphan lo kepidun ke lahelo. Neli non file chirilo te theklongji. Konat abang lo neli tokdun-etlo. Dak le Finance Commission pu ta tokdundet non. Lapen hala 280 along ta na la for sending fund to the autonomous state pura hadak la tokdundet non pusi neli hadak ke tokdun. Seta lake itum alam abang ke dengdedet. Non 125th Amendment abang ke. Non 125th amend det lote itum a Sixth Schedule a council abang ke panchayat ateng dei, Sixth Schedule ke pu-an akangtui dei. Ingtuipik pule pudam kali. Seta ingtuipiklo pu-an panchayat ke dak anlo. Non hala Sixth Schedule a council, Karbi Anglong Autonomous Council abang pu nangpesuntup po. Dak lo kevanpo. La panchayat along lo pangdai hokpo lake. Ya. Kapangdei hop tong ke mema, kapangtui si ke mema. Ilitum ke pangtui nangji pusi kiribom. Lasi autonomous state ke hangbom, separate state ta lasi kehang-ibomlo. Autonomous Council ke dorde pusi, lake council chot ke, assembly nangji pusi itum ke kehang ante. Lasi non netum kachiningri kangtung la Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke, alanglitum la 125th Amendment ke chekroidun nangne, lapen alanglitum autonomous state si kehang nangji, alanglitum autonomous state hangthuthedet amat, 125th Amendment Bill an, amendment along an chetodun thurok, lapen hala 280 Finance Commission along an chetodun thurok amat autonomous state hangthuthedet. Autonomous state kehang alam abang ke dip thujoi, lapu abang ke chokche pulo netum matha ke. Si alanglitum aphan chiningrilo, la dipjoi akam keklem nangnelo autonomous state kehang ke. Kadokave ta autonomous state si kehang nangji lake. Pu-an Delhi dam thekthangdet, pu-an poisa khoros dam, dei. Amen arnisi het MP ta ningjelo, neta non ke poisa do-olo. Nangtum chohang damji te chohang damnon pu mati di. Autonomous state kalang ma, kalima kalang di. Non ke neta poisa nangpidunji ajakong dolo, nangtum chohang damji te chohang damnon pu mati di. Mane la autonomous state ke pine bosta le birui ason. Nangtum isi bak chonghor damdetnon pu ketoi ason je. Alam abang ke therak thu meme. La bosta isi bak chonghor damdetnon pu aphan le kipu unji aphan le itum MP alangliphan apehai kalidet rat atum ke. Lasi labang therak ta therak meme le ha, koputong alangli ta angho chikilikledetlo ne, kaningje ta lapulo jo. Lasi non netum kipu abang ke lahelo. La autonomous state si kehang nangji, autonomous state kehang abang ke dipjoi nangnelo. Lapen 125th ke amendment metik ke pe-pass nangne, mane modify fetik ke amendment pu kali, modify fetik ke pe-pass nangne. Athema netum hadak pu, Servan Kep ta do nangji, Tulsong Vaisa ta do nangji, Njang Tirup Voniu Songsatven ta do nangji, Rajina Isokho ta do nangji pulo. Anand Sharma ta nangchekroidunlo, Parliament an alongsi report ta bidetlo laso alam anta, amat non 125th amendment along ke hala ke pavithudet. Lasi hala heihui alam langdam-etsi la autonomous state kehang kedipjoiji aphan ke la Karbi Anglong Autonomous Council atum klem nangne. Ini Abdul Alam. Arju ite arju tame nangtum.